Tak hanya di Bekasi dan Tangerang, hujan lebat yang mengguyur kota Jakarta pada Kamis siang membuat jalan Mangga Koja Jakarta Utara juga terendam banjir. Ketinggian air di wilayah ini mencapai lebih dari 30 cm. Kondisi hujan yang tak kunjung berhenti sejak Kamis sore kemarin membuat air naik ke permukaan dari saluran air dan perlahan-lahan menggenangi ruas jalan. Diperkirakan air akan surut pagi ini jika hujan berhenti.